Ini nggak mau tanya kalau mijit badan aja berapa, Pak? Mijit badan. Lumayan, ah, mijit badan. Tergantung dagingnya. Masa Iya, kalau lemeran semua murah. Iya, tapi kalau dagingnya keras-keras mahal. Tanya kalau ada cewek orang lewat segala macam, tanya. Jangan. Eh! Apaan? Kamu. Udah, Penakut nih gesper saya ya. Tanya. Kita lihat dulu kakinya nempel enggak. Kalau nempel? Kalau nempel kita angkat. Kalau nempel nggak bisa jalan berarti. Kata orang kalau ngeliat setan harus dari bawah. Selamat malam. Malam. Tamu 1 kali 24 jam harus Harus muter-muter. Tamu 1 kali 24 jam haruslah Por. Oh iya. Ini mau kemana sebenarnya ini? Bapak Hansip. Bukan saya. Panglima. Hansip jujur. Dia udah ketahuan Hansip. Ya jujur, tegas dan Hansip. bijaksana. Wilayah sini ya. Ade mau kemana, Dek? Mau ini. Kemana? Mau ke pesta ulang tahun teman. Jadi Hansip harus tegas, jangan meletot-meletot begitu dong. Jadi Ya kan Hansip seragamnya, tapi jiwanya kan tetap laki. Iya. Ini begini, Dek. Kamu makanya kalau pakai ini yang bener dong. Ini kan udah malam ini ya. Ya kalau ini kan nggak bagus kalau jalan-jalan sendiri. Mungkin bisa diantar sama saya. Kamu nanyanya berletat-letot gitu harus tanya. Kebetulan yang undangannya hanya satu. Oh, satu ya? Iya, Oh, iya. ini aja kado buat teman saya. Tanya, gitu. tinggal di Tinggal di mana? Tinggal di sana. Oh, sono ya. Sana juga. Situ juga. Oh, Iya. banyak amat rumahnya ya. Banyak, berarti orang kaya. Nggak kayak kamu tidur di emperan toko. Enak aja di emperan toko. Di sini. Di sana. Di sana rumahnya ya? Iya. Oh, jadi ini mau kondangan? Iya. Ulang tahun teman. Di RT berapa, Dek? RT 6 Oh, namanya siapa ya? Namanya. Ngapain sih nih nama-nama? Ini nggak boleh. Biasanya kalau kenalan itu namanya harus kamu dulu, yang cowok dulu. Oh iya. Iya. Tommy. Namanya yang benar sesuai dengan KTP kamu siapa? Par? Tommy. Parto. Ya. Nama kamu siapa? Ini Wakijan. Apa sih lu? Kamu jangan malu-maluin saya bilang. Gunawan gitu. Oh iya. Ini Arifin. Jadi Arifin. Sama Tommy. Oh iya iya. Ya. Mau kemana tujuannya gitu? Tujuannya mau kemana sebenarnya? Tadi udah nanya kan. Enggak, ini kan malam deh. Wah, saya aja yang jaga di sini nemenin dia ketakutan. Kalau nggak ada saya, dia mah pulang ini. Untung ada saya. Kok nggak ada yang kendaraan sih yang kesini? Oh, jarang kendaraan lewat sini. Ada gerobak sampah. Ya. Enggak, kalau ini ya perlu. Ini maaf ya. Ah, di RT berapa rumahnya? 6. Oh, bukan lingkungan kita ya? Bukan, RT 6 itu jauh, jauh di Iya. seberang sana. Iya. RT 6. RT 6. Kayaknya yang suka di TV yang gitu-gitu ya, bukan? Lavenia bukan? Oh bukan. Saya Nia. Oh, enggak, saya ada yang suka nyanyi. Bukan. Bukan. Oh, udah kalau orang mau lewat, lewat aja. Mau kemana Mbak? Mau ke pesta ulang tahun Oh, mau teman. ke pesta ulang Iya. tahun ya. Hati-hati ya Mbak ya. Hati-hati ya. Iya. Iya. Enggak sun jauh. Sejauh. Jangan. Iya. Jadi gimana nih? Mau pergi ya. Hati-hati loh Mbak ya. Ini udah malam, masalah jam 8. Yang mau pergi siapa? Ini katanya mau pergi. Enggak, dinas. Enggak, masih senang di sini. Dia ada pisang goreng ya? Mbak, dinas naskahnya udah pergi nih. Oh, udah pergi ya? Iya. Ya udah kalau gitu. Ya. Ya, mari. Mari ya, hati-hati ya Mbak. Ya. Rut. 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 Rut tuh gimana sih, Rut? Pijit glosor. Pijit. Hai, pijit, Pak. Pijit. Beda banget ya. Tadi ngeliat itu anteng, ngeliat ini bro. Oh, ngeliat yang cewek tadi, cewek tadi gue. Jit. Emang gue pikirin. Jit. Pak. Jit, Samsudin mana sih, Jit? Ini Bapak, Pak, Pak di mana-mana Pak ya, maaf Pak ya. Orang-orang pakai kacamata, kacamata yang hitam Pak. Kok ini kacamata tiga dimensi Pak? Ah, ini kan baru. Penampilan baru, modernisasi. Ah, enak kalau ngeliat ngurut pakai yang gini, gambar goyang. Yang keriput kalau pakai ini bisa jadi kencang. Yang kencang kayak lu, yang kencang kayak lu bisa jadi keriput. Ya ini pijit. Jangan muter di sini aja dong, jalan dong. Ini Pak, justru saya kemarin teriak keras-keras juga lagi nungguin teman saya berada yang jemput. Oh, Takut pulang. Takut pulang. Iya, serem. Ini nggak mau tanya kalau mijit badan aja berapa Pak? Mijit badan. Lumayan, ah, mijit badan. Tergantung dagingnya. Masa? Iya, kalau lemeran semua murah. Iya, tapi kalau dagingnya keras-keras mahal. Mahal, numpang duduk ah. Iya, boleh. Keliling terus sampai tepos. Ini urut biasanya pakai minyak apa Pak? Itu Pak, kalau urut biasanya kan pakai minyak gitu. Tergantung. Oh, tergantung. Iya. Ini sampai suara abis gitu, kena teriaknya kenceng kali ya? Iya, kemarin kita ngurut orang mana gede badannya. Kalau kita tengok kakinya dari sini, palanya langsung jauh bener. Masa iya sih Pak? Masa kalau kita juga kapok, dah ini sampai serak. Jadi kita mau ngurut ke badan, ngelangkah dua langkah. Oh tinggi, orangnya tinggi ya? Tinggi. Mau ngurut ke betis, mundur lagi. Udah kita kesel mundur maju, kita uak. Mana bayar sampai cuma 2.000. Bayar 2.000? 2.000. Mana kita pulang takut, akhirnya kita urut sampai pagi. Buduk subuh kita pulang. Nggak nanya saya. Ya toh, kalau ada orang bicara itu harus diladeni. Oh iya, duduk subuh ya. Aduh kasihan. Jangan digituin. Didramatisir. Mas, maaf Pak. Iya. Belum pernah diurut sama kontainer. Belum. Belum. Jangan ya. Ini urut dari mungkin udah ahli banget ya. Ahli urut ya? Pengalaman. Pengalaman. Iya. Berapa tahun Pak urut? 30 tahun. 30 tahun. Sekarang umurnya berapa? 27. Nah itu yang 3 tahun siapa yang diurut? Bapak umurnya 30. Bapak ngurut sampai 30 tahun. Pengalaman 30 tahun. Pengalaman 30 tahun. Umurnya sekarang 25. Tadi 27. Iya, 2 tahun di bawah ibu, 3 tahun di bawah bapak. Bapak juga ngurut. Oh iya, nggak tanya juga itu saya. Oh, ibu juga diurut. Nggak tanya juga saya. Ibu siapa sih yang meninggal? Ya, sekarang bapak mau pulang. Mau pulang, Ya, tapi pulang aja, Pak. takut, Iya. Takut. Takut. Iya, saya orang nggak penakut, Pak. Oh, penakut. Wah, Iya nih, sampai penakut jalan-jalan malam lu ya kayak gue dong. Berani. Ya kalau nakut di sini aja. Saya lewat sono jalan sono serem tuh, Pak. Yang ada punasemnya. Oh, iya. Kemarin ada orang ketawa. Ada orang ketawa. Ada orang ketawa. Saya diem aja. Orang dia nawain saya cewek. Wah. Emang di daerah sana memang serem, Dek. Itu yang itu, itu yang di pohon gede itu jangan buang air kecil di situ, jangan buang air kecil sembarangan. Kenapa emang? Karena WC-nya ada di sebelah sana.